Risma, pada kemana teman Bono berdua di sono priep iya ini ilu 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 wo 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 lah walah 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 perut teh wis magda makan itu diler-ler begitu ono juga no tuh dua lah hai ini yang suka ya, sembarangan tuh si empuk nih nah, yang belakang loh pada ganteng-ganteng cemen bis makan bah tetetetetet tetetetetet begitu temen ya lu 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 ya gua kenyang aja digangguin ke sono pindah lu si tekel deket-deket ini masih di kolong di kolong di kolong di kolong